Eriala jätkusuutlikud keemiatehnoloogiad on mõeldud keemiahuvilistele noortele, kes on omandanud juba keemiatehnoloogia hariduse. Õppekava kutsub õppima kõiki neid, kes on huvitatud enda ettevõttes või ettevõttes, kus nad töötavad, tegema jätkusuutlikke muudatusi seda spetsialisti ja keskastme juhi tasemel. Tööpõld on jätkusuutlikud keemiatehnoloogiad õppekava lõpetanutel lai. Kuna tegemist on magistriprogrammiga, siis on võimalik asuda hiljem tööle keskastme juhi või spetsialistina. Firmades, mis tegelevad keemiaga, kütustega ja samuti energiatootmistega. Need firmad on suuremad ja väiksemad ja ootavad kindlasti kõiki lõpetanuid endale tööle. Meil õppekava koosneb esmalt üldõppemoodulist, kus on kõik ettevõtlusega ja majandusega ja firmatööga seotud õppeained, mis annavad teadmisi sellest, kuidas töötab üks edukas ettevõte. Lisaks saab väga palju erialaseid teadmisi, nii keemiast üldiselt kui ka keemiatehnoloogiatest. Praktikas on võimalik osaleda Viruma kolledžis õppeainetes laboratoorses töös kui ka arvutiklassis arvutiprogrammide tundma õppimiseks. Viimasel semestril on võimalik läbi viia magistriprojekt mõnes ettevõttes, mis tähendab kindla projekti lahendamist vastavalt enda huvidele. Esimesel, teisel ja kolmandal semestril seevastu on võimalik siin koha peal Viruma kolledžis läbi viia praktikaid erinevates keemia õppeainetes. Tule õppima Viruma kolledžis TalTechis jätkusuutlikud keemiatehnoloogiaid, sest see aitab sul saada hariduse, et viia tulevikus ettevõtted uuele tasemele. Meil praegu Eestis ei ole nii palju selliseid spetsialiste, ja neid on kindlasti tööturul vaja.